El Nino at some point ngithethe naye sifike studio ngale mini afika record into ende ebhorayo phana yo thetha ngomama okhalayo yo walila umama oh mama walila walithi yo le chapha hey alile unino walila umama phone El Nino kaka denza umnqundu hayibo ndongoku ewe hayibo efona nje aw Nino sikhiphano imali yam kaka imali yantoni ngocima ndiyazi like ingathi uphethe ipendi ngesandla uthi manje thukise elahle ndakuphenye ngathi hey kwathi slingi athi buwa kuphenye ngathi kaka lokubhekele xa ithethe because uyatsitsa ya cobra hamba Oh my God. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Sondela, Amela, yeah. Ashipatelo kuhlibu twangena. Oh, iswakala nganeno, yangoba funa ukuphoswa ilento. Usikphatelo kuhlibu twangena. Umjida Activist Entrepreneurs Pty Ltd brings you the fresh Umjida Dry Gin, Umjida Wines, Activist Dry Gin, Activist Wine. You can get it anywhere. Just holla at us 08403819000 or you can contact Cadenza at New Wave Podcast and get hold of us. Ijan Endala, Ijan Yasekasi, Umjida, a representation of a hero, Yaselokshini. I fun, I money. I think awusandikhumbuli utsho bre angiqondi uyanikhumbula mna bre I think uqala kwami udibana nawe ndibene nawe kwi-shoot ye-Street Red up and down kanti sakukhumbule kubanka leno umeklo ne-dreads wayijaji wayejudge at the time ndakhumbula yeah I think that dibana I think sashuta 3 episode bazasingekho wawusenza ntoni wena pha ndandisebenza kwi-crew kaloku nam okay ubuya kukhumbula kahle uzayikhumbula laa ndoda imane isuka ngapha izokulanduka izokuphekuza abantu xa ubilileyo bre yabona into awunosikhumbula mna no-2 gig we-memory ndadelete mna bre so into kumo delete ngigcine nje ezimbalwa otherwise 2 gig wami mncinci bre so yeah ndiyavuya wena ukhumbula otherwise yeah I know hey life was so strange yeah and ke ngisasebenza kamandi yona into endiyithandayo basasebenza kamandi and that is why nawe mhlambi ndikwazi uba ndiphinde ndisebenze nawe siphinde idibane energy because zange kube khona into imbi ifani kwi-shoot and all that yeah but I'm sure abantu bale show bayakwazi ba ngu-Ivan but nabo msure bafuna ukwazi ngcono mhlambe mina ndingathi ndingagabadela mina ndisifuna ukuba
sincokole ngezinto because khona into endifuna ke sizincokole ezidlumzi but okwangoku ngisafuna nje abantu bakwazi ba ayifani ngubani usukaphi and uzothi kangoku ezozibiza uba ngu-ayifani isuke laphi lonto. Bre and masicacise ukubana abaninzi right now babukelele youth and youth eninzi ayindazi as ayifani lo omama babo bamazi as ayifani as yebo imosi yaba makhulu babeculelwa ingoma ezimnandi basweleka kubona baculelwa ingoma ezimnandi mama ndamkhumbula mama ingoma ezimnandi but le generation ikhoyo ngoku comes after. This is a new generation as far as umculo goes yebo so I guess kubalekile bandize reintroduce bantwana bam banonosi ayifane ke lona Mr. Imali yes eblawa ewe yabona ayifane. I think istory sakho benke ndasiva kahle and amnye umuntu mhlambe angavuba awungenanga lula emculweni and sizawuthatha enye into later on sithethe ngalento kanye ndifuna ukasincokole ngayo namhlanje sothetha ngayo but andifuna ichaza uba yinto lezo ethetha ngayo but umculo wakho ijourney yakho ndivile ngakwenye I think interview uthi wena wasuka from eBhayi wazofunda ngapha and then wenza njani ke ngoku wangena njani emculweni? Mina ke Bri mina ndingqondo the academic yebo ijourney yami iqale as umuntu ofundayo bese skills sami yofunda ibe ku DNA yami ndithi ku DNA yami because dithatha from kucala le timer along with sister bakhe bonke bafundile bane degrees university and abanye more than once so oko be graduate so la family ye graduates even abantwana babo we graduates so nami ke yaphumela kum so ndazalwa kule family that wasn't quite into yesikole but because difike nezi genes ngena ke kwinto yofunda so oko ndingumuntu ofundayo so as you can imagine xa ulolo hlobo ku family opposite nyana uvela wedwa kubona and because angikhulanga ne timer so abayazi lento dinayo ivelaphi ingathi vele nje space yebo bayi out 10 ntsimbu nje ezincwadini and nami ndingayazi bayivelaphi nandizibona nje ba hey man ntsimbu musana yebo so dial out so by the time ku matric hayi ke dansaziwa everywhere for the academic skills zami yebo so mina ndikhule ndingulowo muntu brain into yomculo ifike much later. And then wadibana njani no El Nino no Nanduka ne 3 months cup ke ngoku kwabe kanti ke ngoku uzoba okanye udibene nabo so ngu ayifani already lo sesimazi ka ewe okanye yazi into ehlekisayo nangona ngekho fani ayifani ngoku ke kundise UCT ndithanda umculo ndizibona ndithanda umculo kubona ndimane recorder no recorder yonke le way ndi rap and do MZI and rap nge-English ndifuna ukwenza le way umculo not ba ndifuna uyenza but ndienjoy kubona just like xa uthanda isoka uphela udlala isoka ne challenges iklasi or whatever so nami ndithanda olhlobo music not ba nenza bas i-superstar one day but this one particular day which is the funny part ngoku esihleli up eKapa sithetha ngale way ise Pigs and Swizzle eRondebosch siyanxila siyasela kumnandi ndiye toilet ndiyochama xa ngichama etoilet koko le chepe lapha ecam kwam iraymayo every gama elithi gqi iyali rayma nelinye igama xa ngigoquka I'm like yes Simjita iphinde rap ngalento bana yes Simjita wena uyafika wena sakuita wena wendinda don't want jog ngathi ucherry ufuna umitha yes ukubona I was like yo it's swembu out so kuphele ndiringa nayo le out and it turns out le out ngu El Nino engixelela ba ine group ethu masika benze eziwe eGugulethu so next thing you know ndise Gugulethu nami ke ngale mini xa ndifika nyana ngala majita aya rapper freestyle zonke ziwe ngezisixhosa yebo I change perspective from then on zange ndafuna rap nge-English there I was like I have a new mission ndifuna join la majita Xhosa it is so ndaqala ke ngoku so why inspire
wayiqala laa nto apha kum now that ndizoyigqiba yebo like circle of life. yazi ke ngoku into endibhidayo ke ngoku into yoba uthi wena nizalana nyhani naye? Sizalana in the sense that umakhulu wakhe ngumamthembu nomakhulu wami ngumamthembu, but asizalani in the sense ubana ngukhazini wami lo. Nilwela ntoni ke ngoku? Ulwela ntoni ke ngoku? Not nilwela ntoni. It's other way around. Andidisanga mna ndizi-response. Yeah, okay, maybe mhlambe xa unothi take us through kwilaa nto mhlambe kwi-process yokwenziwa kwengoma mhlambe navumelana njani ngona niyenza la ingoma so kwenzeka uba ngosesiva ngokuba kuthiwa u-El Nino ukhuphe i-diss track singa-understand ngathi kodwa nize kakuhle nengoma kakuhle so mhlambe ukavisisani kuqale phi? I think le nto wena Bray, just like bendisiza naso esi story, I don't think le nto iqale engomeni. I think le nto iqale ngelaa xesha ndi-blower up from ekuqaleni with ooEwe, Shake, Millie, yonke laa nto around elaa xesha. Okay. Because you have to understand bana as ke ngoku sendiyeke ispan ndatsha u-El Nino because El Nino was like the most vocal kwi-Dream and Stuff. So ndandikwazi ufumana yena uringa naye so ndandifowunela yena xa funa i-Dream and Stuff. So ndifowunela u-El Nino uba El Nino ndifuna ukwenza leyo mculo chance and basele ngethiwa bazoyenza eMthatha, Eastern Cape and whatnot. So the week after ndiresignile as an engineer e-SAB ndaya kwi-Dream and Stuff e-Eastern Cape so yokwenza i-tour, hip hop tour around vaya ngala Golf 6 GTI ndintswem phethe imiliyoni esandleni asiye jets masibangene engine so we're everywhere siyakrenga obviously kuyancilwa kumnandi yeah so ndaphuma apho sensida yazi ntoni zange ndiyithande la life because remember for mna yayintsha la life hip hop yebo mna ngicela into zesigela mna the cheese boy you can say because the academic sendispana ngoku ndihamba i-conferences Sun City yebo convention centers nxitywa isuti ndihlala nezinye engineers ndikula life ngoku yebo so now for the first time ndikulina yasekasi life like kulala ku-room ezincinci phantsi I'm like hey sendiqhela ukubhukishelwa mna true yebo so yaba nzima for la way mna ndathi chance ushaya ngendlela yenu I think sabuyela back eJozi so saqhawuka lo hlobo savaya and then ndapusha ngoku eziweyi zami zaspana eziweyi zami ohlobo ndizenza ngayo waspana u-Ewe waspana uShake waspana uMillie ndasayinwa nguSoni ndangena kwi-Metro FM nomination ndiphana kwi-Metro Awards kubizwa mna ndivula for isama ndim uperformayo uvula i-opening act ukubona so like ndiyabhopha ke ngoku and as the bhopha mandichazela wonke umuntu uba no le uyaqala bona El Nino le uyaqala El Nino I think he felt like the master most of i-fine xa imane hambe chaza ubana iqale kum le nto that means uyi-light yam most i-fine sharp akwasimoka ndiyimindile kubona do your thing so xa senza u-second quadrant andithumelele ii-demos yenza lena yenza le ndithathe le ngoma iyi-1 from yena ndihambe nde-studio fike ndiyenze phaa ndiyenze i-beat nale out siyiqinise sifakelele into siyenze i-trap siguqule sharp sithathe le out ebisandowina uPop Idols sifake e-studio uMusa acula uMusa kamnandi amakhwenkwe ale ndawo ayadile so ndenze la ngoma beyipati ye-album xa iphuma u-second quadrant iphuma la ngoma ipop ndeyiphi ingoma ngiyipopile kubona noFebruary uphana naye wapopa but wapopa ayadelela and kwenzeka lento yaka-AKA around that time so ayadelela uyapopa so I'm guessing El Nino feels like wayifana upotshiswa ndim because wathunyelelwa ndim la demo yebo so I feel like ebenala sense yobana yeah man light yam le yenziwa ndim le light yeah ikhuliswa ndim le masiyeke nale the opinion yam lena just so by the way okay ayonto eyenzeka amanyana I'm just ndiyazicingela because there's nothing else I understand this story saka El Nino so ndisicingela esi sharp
Liva ixesha so ke mna ke I take my break ndenze yami into ndihlale eblawa ndibese esikoleni beliphara benabantwana yonke la life yaseKasi ndingazange pay attention to yona ngonanikhulu so ndayijonga ke ngoku ndayibona okay salamba okay sihamba ngenyawo okay sihamba imisebenzi satya inyama imiqombothi okay so ndayifunda yonke lawo yaseKasi sharp ndamnandi xa ndibuya ke emculweni ndizobuya ke with the third quadrant gqoma man mandibuyele back to the roots mandibuyele back to where le nto yaqala khona Nino Picham I think it would mean something if ndinoqala nawe le journey esindibuya from the break because nyani ubukhona kwezindawo kubone bu-pivotal qho eleke kufika wena bekubakho utshintsho so must collaborate Picham this time ndifuna ube lapha ecam kwami ube forefront uhambe nami whereas eqaleni ndazenzelo ewe milkshake zonke ziwe ubuku background because ndizenza ngesixhosa and nguwe owanika what inspire uba mandizenze ngesixhosa yebo but ubungekho isecam kwami ayadelela you came closer because wenze idemo yebo you sparked the idea dope but still awukho lapha ecam kwami it's not like ayadelela featuring El Nino yebo so this time mandiqale with ke ngoku featuring El Nino ke umpijama masibe lapha ya and wesiba wena uyazi bana nomakhulu wami uMamthembu esazalana jo nyande ndithi jo ayavakala le singezi ingoma ke ngoku ethi lidlozi since wena usithi umakhulu wakho uMamthembu newangu uMamthembu and uyayibona le ibana bekho le spiritual connection qho every time simasidibana what if lento it came from edlozini anyway bana ijourney yami mayimane enqumla indlela yakho what if masenze le ngoma jo sharp mamela ke xa sithi masenze le ngoma the point ebendithetha no El Nino is ndenza ialbum yami u-third quadrant so I will need you to feature mna and nam I will feature kweyakho that's the exchange soba nayo feature for a feature yebo That's good. sharp sivayeni xa sifuna studio El Nino ufika kulomjita uthi mamela mjita wami ndihamba no-iFan ne mna no-iFan sifuna ukwenza i-EP sicela i-studio space sharp why uzotsho El Nino hayi asibana wari lo mjita okay ngikhoxayo fika ngithethe nalomjita sifuna ukwenza le wejo hayi nowavume lo mjita sivaya ngichazela bezoba imalini cost ye studio sharp next week El Nino akekho futhi kufuneka kubhatelwe futhi El Nino akabonakali so niphele ngichazele chap mamela mbinjani sibana wari ne scratch la nto yaka El Nino andiyazi noba besithini anyway mna ngizokwenza album yami yebo and sicela sibe ne-agreement phakathi mna nawe ba istudio sakubhatala njani sasibhatala nini but at the end of yonke le way I need zonke masters on my side because ndizayoyisayina le way so as long as sivumelana abana xa ndigqibile lapha i-masters have to fall kum because ndizokwazi uyozisayina vume le chap sharp deal izandithumele i-contract moja sharp sihlale phaa ndimandifika ke phana every day kwesa studio every day ndirekhode le ngiphinde ndiyeke ndirekhode le gqiba El Nino at some point ndithethe naye sifike estudio ngale mini afika rekhode into ebhorayo phana ethetha ngomama okhalayo walila umama mama walila ndithi le chap yes alile unino walila umama celele chap i-engineer yempishana kufake enye beat mali ifake i-beats the chap ingene le cela yona ingene quick iyahamba le isayochama noba iselo whatever so isayochama fike ngene pha studio quick better faka u-record picham so isakhala le ndithi man qala again Yes. asiqale ke qala inyala chap boom hayi obvious hayi mani lilo angena unino ndithi shit dance le chap Isaqala ube. Ndikwazi Nino lidlozi Nino Dempasela yo ndithi angene naye abethe lidlozi na sane chorus
kanjalo nje kanjalo. andiyibhenga leyo Yebo sane chorus ake yazi out there meta masenze flows dathi moja nino masenze flows masenze leya andifuni masenze leya andifuni ake yaqala imitchmatch ke ngoku yebo aze nale ndithi andize nale athi nale ndithi yayiyo athi yayiyo yaqala ke ngoku yebo 3 hours in sino first verse uNtswembu simnandi divai xa ndibuya nelines eziyi4 endisitshintshileyo engomeni kula first verse besinayo yabo safika next days vaya nonino fika phana ngene studio dithi Vice kanibekele uyi kakhuphela 4 lines benjani ndifuna ufaka nje iway pha ya ngene line about mosquitoes ntontontonto mosquitoes ndiyibona bayichaze kanga tule chef no the producer unino because dizizele ezi lines bekusuppose bana every line is between mna naye yabo okay so it is indoni ngokeze ezo mosquitoes zindoni zindongo ezo mosquitoes ndithi punchline bri utyabantu ebusuku like mosquitoes that's dope yabona ndithi punchline yenza sense ngayenza sense wena ucuma clever wethu ngxaki yakho ucuma clever wedwa wena ngqondo qhoma yasesti dithi okay nino izane zakho ke lies kempijama zakuyeka nami wenza hayi silwe nonino sixabane ndihambe uzothenga ukutya itye ihle kanini xa ityili yaphola okay yo xa bomthe papa umthi nyama awuyaphola iphole awudam sincokola ithi okay shams ngene studio ingene i-opinion yehlo zayi xoki Joe and miss producer it Vice ayihambi ngala flow Vice tseka lo nawe ubuthathe yakho akangwenza zakho abe ziyi4 lines kangwenza zakho ziyi4 kaka msunu Vice faka lento yes dithi nino kodwa flow ithi uyayibona na iyo zitoli yo nino zindongo le opinion yehlo zayi xoki athu Vice ayi man Grootmans man athu Vice cela ukutshintsha nje into eyi-1 iyafika uVice pha kubeat yakhe athatha ikick ayibeke ngapha athatha isine siguqula sibeke ngapha ugqoka idlala yo yangena nca yonke la ayifika la ndawo yathi i-opinion yedlo zayixoki Jo yeah athi Vice uyinja la nto ayiproduce yo iproducer le la nto ayiproduce saqabela kule kweso siginqo yahamba ingoma ndafika phana athi jonga nino ndayiva yonke le uyenzayo mbinjani but ngicela uthathe nje line eyi-1 I know Joe I know but ngicela uthathe le line eyi-1 azoyenza lokaka leyo akayiva nix bowuzokwenza akayiva ndithi nino ndakucela Joe for him mamela kokuqala la line akazizo bendixelele bana anisafuna uthetha ngozizo publicly wangicenga nino ba man abantu nozizo bayayazi liwe ifaka le line ndakumamela nino ndayifaka otherwise andifuni liwe yakazizo Joe yebo ukubone so ngicela uthathe le line yami otherwise nami ndayichintsha le kazizo okay sharps apha lo line ke okay inambinjani yeah dilumqombothi e-coffee shop igaka yeline le odumqombothi coffee shop odanjani qombothi coffee shop ayenzi senda khayeke nilo nje khayezele mna siyeka abantu ba decide ba i-hot or ayikho hot cela uyenzele mna Joe because now ndikwenzela okay fine eyifaki dilumqombothi e-coffee shop itsotsi inqonqi gold ijob ndithi kodwa le line ilandelayo kodwa name ayikho atsek okay qhubeka mbinjani science ke ingoma xa sibuya ibuya seyichintshe iflows ke for verse 2 ba masenze ohlobo okay nina akho ngxaki because mna ndiyavuya ngo verse 1 I feel like verse 1 iyayithengisa already the concept kubona so whatever happens to verse 2 bonus nje hayi bonus nje ke la yaza nayo la flow hayi ke ndayibetha ke yo hayi mani galela like yo ndigalela kamandi pha ku verse 2 nto nino vaya nino yo binjani gqubo kwakho apha ukuthengela i-black labels beyi4 betha yo savayida I think black label hayi ncumi yawutama ngomnandi so sigqibile ke ngoku ingoma yethu mnandi obviously studio skum nino gone saqhubeka namashida nezinye ingoma and what not but ezixesha lihamba thatha lena ndayo mixise ebhayi dimo pha owenze za courses ze mixing obviously phoma ngaliyana sezishuti
thenza i-artwork namajita ndayi-organizer sharp phuma phana ndayidrop ingoma ndimopusha ingoma radio tontoni obvious because ndimi-master fikelela ixesha ubana nditatshwa ngala majita athi ayifani siyayibona mpitshami i-hustle yakho and uLidlozi we feel like untswembu sicela u-offerishe i-distribution deal ndithi Jens perfect because i-point yam was to get signed anyway sharp sifika phana sign nala majita ndibanike nazi masters zam ndibaqale ngo-first quadrant inani u-first quadrant bamload u-first quadrant nice numbers uthe ngena nje shake what 100,000 views that you thank you Jesus abakudala abantu bemlindele hayi ke ngoma ezimnandi athi gqi noba ngokuseyiko 200,000 no so wenza kamandi u-first quadrant athi second quadrant ngicela nime ngaye yabo let me work on third quadrant qala take nansi intro nangu Lidlozi bamfaka uLidlozi but uLidlozi akaperform because abantu basamamele ushake nongoma ezimnandi yabo bapha numbers as pop is numbers ka Lidlozi dithi okay sibana wari manje umpushe radio some more push radio as pop is numbers sharp video mashoot in video sharp mashoot in video ezizama ukwenza le video yo hayi ke beyimission ke no El Nino nge video yo but masiyeke leyo Who paid for a video? dim kaloku Okay. yeah ndim ne distribution label Oh, okay. yeah sizama revival le sifuna numbers zeLidlozi because asipopi yebo esafaka ku-MTN safaka ku-Vodacom akapop uLidlozi luckily umhlobo wenene I'm still thankful to this day benjalo like umhlobo wenene is the only radio station right now epusha uLidlozi like izama uyinike life kubona but no one else is picking it up anyway akho ngxaki so thank you mhlobo wenene ayipusha amajita hey gqitya ivideo kwenzekele uyenzekayo ku Mac G ingene ivideo ku MTV Base bayidlale kayi1 kayi2 qoba ikhuphi yes hey uLidlozi akapopi jo fuck kwenzeka ntoni phone El Nino kaka ndenza umnqondo hayibo ndongoku ewe hayibo Efona nje? efona nje aw Nino sikhiphano mali yam kaka mali yanto ngocima ndiyazi cima uyazi ntoni Nino sundenza so sisibhanqa cima ngo-black sugar mna cima ndum cima abantu bakho mna soze yenze loo nto kum tag hey ndithuke le chep ndithi Nino khawuze nayo jo uthi asundifihlela because ndayazi ubhatelo ndibhatelwe ngubani akazi nayo So ima ngaphandle kokuphazamisa apha. So inature yeni lena le ncoko yeni like yo mane yethukisa kwathini okanye uthukisa ngexesha okanye uyaqala uthukisa ngokanye umthetho wakhe uthukisa as ngumntu nje ojoka ngothuka naxa ijoka naxa iserious naxa ithini yathukisa. Oh, okay. but uyiqhelile mos la ncoko because kuthethwa njalo mos ngamanye amajita guys Oh, so okay. akwazi ukuthi umuntu ukrwada just because uthethela hlobo Oh, okay. Okay, now be understand that. I've been trying to understand along down. so uyathukiswa ke phone nifuna le mali ndingayi understand and uthi Lidlozi ya trend uthi Lidlozi trendiswe nguye uthi Lidlozi nguye wenze eza flows wenza yonke lanto pha so udeserve ihalf yala mali imali because ku publishing uno 33% ungayokujonga naseSamro ngowakho akaxoxisi Benivumelene ngaye. ewe mamela in terms of publishing the general rule is 50-50 music and lyrics 50-50 producer 50 lyrics 50 so uVice is supposed to get 50 mna no El Nino we're supposed to get 25 Okay. yebo but uVice because uVice out a grand entswembu ithi Grootmans mna I'm just happy bana ndispana nani yebo I'm really happy bana ndispana nami kum lena opportunity and if ipopile le way nami ndiyapopa so mna I'm letting go gentlemen ninahlulelane ngeshake leyo thank you Vice 33 El Nino uVice usheka no 34 yebo uVice uphise ngepercent zakhe because uVice understand about I am building and wenza lo nto xa ubuilder lena umdiki lo yahumba uyazansi sinyusa izitena thina uyazansi yena sharp unayo ke le 33% ihleli pha yakhe
uyafona ufuna izimali ngichazela bana yena ubhatelwe for ezinye ifeature ndithi ngoku mina ndingenaphi saphi imali yami why imali yakho izoba kum Yeah. yenze kanjani lento why yakho imali izoba kum because as far as I know imali zize emntwini straight if nofika right now uSAB Castle Milk Stout athi ayifani ngicela license awulidluzi kuzobizwa mna kubizwe El Nino kubizwe uVice abazoyisana la contract zingekho as members Ngekho yi3 3. so I need to buy mayize kumali ka El Nino iya kuye directly why because you co-writer uSemro akanfoneli athi nasi slice ka El Nino khabugcina no iya direct to El Nino so gave le mali ayifuna kum and on top uyayithukiselela as if nditye nyani le mali nazi le part I understand and the worst is le ngoma ayipopi Nansi ingxaki. you ngensiba bana bulwela ingoma epopileyo like ihit ayipopanga le ngoma ipope kuwe engqondweni impintshamo nakwi-Facebook zethu because abantu bayasithanda ke bone zimpintshi zethu so yo Grootma's itswembu ewe but SA wise no ayiyo that means I need to go back to yami drawing board ndizenzele ezami i-hits as per usual but lena yona ayipopanga mpintshamo sharp masiyeke leyo ugqibile uthukisela ndiyeke every month ke thereafter ke mane thukisela same story and I remember thinking at some point and then lapha eKapa ndivaya noSiya hle noSiya beke ifone ukuspeak and the chap yathukisela for i-hour like i-hour to aniphenduli ihleli pha iphone nangu uSiya umile yathukisela le chap okokoko and yazibuza ngaphakathi bana why am I going through lento like izinto ezininzi azidla ngoni surprise ebomini because I feel like ndiphile long enough but I was surprised ngale mini bana intoni reason yalento why ndizothukwa ngumjida ohlobo like andithathi kwi-baby mama yam le into and uyathukisa because icherry Yeah. kubona but I understand because icherry lithukisayo but ngumjida lo uthukisayo like engathi uphethe ipeni ngesandla uthi manje thukisela qokelikahle ndakuphenye ngathi hey kwathi slingi athi wakuphenye ngathi sek suma qhikaka rubbish Madoda kwayathatha bezizithuko. Yeah. Tithi lo mjito ufumana aphi inyana ezizithuko jo and zisa ngeline ezinye zarhyma Yeah. Damn. hey ndiyeke le way ndiyeke le experience did I know ngenye yazo so anyway ngenye imini ke kunhleli eJozi noCousin wami uhleli nempintsha yakhe uCousin wami uthi uCousin wami hey man ndongxaki na El Nino ndithi hey Joe ndiyazi athi mamela man El Nino ngixelele bana ngizamnika i20k aphume kula ngoma Yeah. right now ngizamnika i20k ayithathe aphume la ngoma because ezositsho mos la ngoma yenza nga numbers no ayenza nga numbers okay so if ayenza nga numbers hlobo if uno totalisha yonke ndithi given a video esispende kuyo the mixing artwork yonke into le ngoma is running at a loss dikwi loss for le ngoma it okay 20k is fair ke ndithi 20k is more than fair ufumana more than mina Sinensi kakhulu. and ufumana more than uVice ndiye kunini Nino kukumjita othetha usihlobo mpintsha yami uthi ungakubhadala 10k for i-feature 10k for i-rights zakho ze-publishing so lo 33% wakho ucela umthenga nge-10k for i-feature yakho ucela ukunika i-10k hayi grand akuva Jambas hayi and Jambas ndavuya mani basithetha because umoya wabikho right bana lento phakathi kwethu man because sizingumoya omnye man Jambas wena Lisa hayi u-right lo 20k makazi and benza kudisa ke wena yazi uqhashile ndithi nyane benza kudisa ithi ukukhupha abesifubeni hey sekantoni Dipope Jambas hambalaze kwesekantoni gogo hambalaze hey Qatshene. lokubhekele xa ithetha because uyatsitsa ya cobra hambalaze Oh madoda. hey Nino sikhipha noko Afarish. qhashile
azikhupha urayilo 20k wait into la ifaka before lyrics Oh, lyrics zikwi- ephepheni, okay, sebezifunda ke phela azisonga phela azifake Fungele. infundela wathi yazi wena yadithembanga wena because imfene wena wathi ufuna ukustart up emva kwekona uhleli phana 2 million qa wena ufuna buy out and then uyotshala 2 million wedwa manino Great umuntu. yinto engozokucingisa lo nto Joe you know what xelela la kaka 40k double it 40k is about right then athatha everything samro everything and 40k yo Nino Damn. okay Nino into renga nayo empishamo sawuthetha akho ngxaki moja sharp sivai Umjida Activist Entrepreneurs Pty Ltd brings you the fresh Umjida Dry Gin, Umjida Wines, Activist Dry Gin, Activist Wine. You can get it anywhere. Just holler at us 084-03-81-900 or you can contact Cadenza at New Wave Podcast and get hold of us. Ijan Endala, Ijan Yasekasi, Umjida, a representation of a hero, Yaselokshini. fone unino Nino lo mjita usebhizi ngeziwe because ibusinessman lo mjita usebhizi lo mjita banderingile naye wathi uzayicinga but usamnika enze the paperwork so that xa uzosign after kunikele imali sharp qithe iveki Monday kula veki or whatever the day was kula veki didachwa ngosicipha Damzi uyivile lengoma yakanino ngoma kanino Which is ladies. udisa wena udisa mna we hayibonino iphumile igama lami lipha hey khawume sicipha John Jonga hey ndifike ndisithi hey nanko phupho jambas hambagas Hlekisa le ndawo. tata hayi ke andiyazi ngokule ndifonele le chef bana hey bra hayi ke ukukhuphe idis lo mjita and andiyazi if le deal is our through or not because sekunje ngoku hayi ke ivume la cheba no sekunjalo ufuna uthini wena ndithi can't make ndicinge because kuzavalwa izikolo right now yebo andifuna icinga abantwana bami bayeza ndifuna ba busy nabo sharp vaye be holiday hlale nyana abantwana like serious hlale nengcuso zami bemnandi impahla zeChristmas yonke landi imandi man idlalwa abantwana sobukela necricket 5-day match yawina eSouth Africa yo kwamahandi yonke la way ndifumana negigs nje phana nje banibalansise yonke lento besiyenza mosinencuso sharp phele ke ngoku iholiday kodwa sabantwana ke ngoku yonke impuku yangena engcunyweni wayo baby mama zabhizi ke ngoku umuntu nomntana wakhe yeka no Mr Emana ayosebenza ndadropa la freestyle kuqala notswayiza yadoncuka mo lwe ningu ayifanike lo ndangenakho lokho qo ngengoma erayimango nqo dancing kwanyikikikeka ke ngoku Kwamdala. komdaka phansi ke ngoku I think As in na the 3 days comments- inangaphi na 5 or 6 days No. ne iphumile ne sanophuma ngoku sanophuma fresh ayisherwa yindoni yey everywhere right now intwana ezincinci ziphinda eza lines Oko. hayi it's dope kuyahanjwa phuma la we xa nisithi comments nangu elnini wethetha hey madoda ufuna ntoni ngoku i-comments zami ngokubhuti Damn. ufuna ntoni ngoku so ke bri ndiyaphendula ke le disi yakhe and I think it's only biblical and spiritual that laa mntu wanqalisa le nto nguye lona unqalisa lena again like uyila goat ke wanideka uba masiyi-sacrifice siyixhele senze imbeleko ayifana ngene egemini lihambe That's deep. hayi uzivela That's very deep. uzivela
I think konyanzela side siphume ngoku El Nino yey oda cifama le interview Ewe, namhlanje ngaye. ngaye yabo which is ayikho ngaye so wena Hotman yami wangena emculweni ne aske sibanza ukubuyisela eback ne uye wathi ba awukholiswanga awukhulelanga kwecala likatatako so what happened kutatako Anokuchazela mbejana because Anokuchazela. ndandimncinci mina ngoku Yeah. so and ezabadala ndifuna uzingena zezabo ne zezabo Okay, mbejana amasishi. bengekho qha yeah so wakhula kwecala lika olady ukhuliswa ngumakhulu iye yakaffecta njani after ugqityoshwa ngumakhulu wakhe lanoza kumculo nasesikolweni like life yakho uye wanjani after ushiywe ngumakhulu wakho since benguye namhlanje yeah 100% the best thing endiyivuyelayo uMamthembu zange anshiye ngonasesesikolweni Yeah. I think yayizona affecta even more leyo if wayehambe ndisafunda safunda okay yeah so waphila ndagqiba ndagraduate watsho naye ubufuna ndenzela igraduation ceremony that hayi Thembu Nathi hayi ndim lowo Mamthembu hayi ceremony ngcono ndo stage uMthembu bambe award ndithi nothi ndibambe isidanga like I felt like ibichizi lo way kakhulu yeah awavuma uMthembu athi mntanami shaya ezayo ngizasa kubonisa ke uMthembu bana ndifuna AP ceremony Yeah. athi ndihamba ndofuna isama wasweleka uMthembu then engakhange fumana ichance ukuthi ayibone yona yeah zange ayibone isama yona yo wabona degrees but not yazi after that I think andiyazi phofu noba but ndayiva ba wathi wena uye wa decide uba mawuyeke umculo mina I thought mina mqofu kum mina ndicinga mina mhlambe ngathi kum wathi ushiwa nguye wavela watyhafa wayeka I don't know why wavela wayeka waphuma egamini no zange ndiyeke ndiphume egameni impintsham yo ndashiwa zingqondo serious yeah serious like I'm talking no joke ngale part ndashiwa zingqondo impintsham ndayotsho esibhedlela nda-admithwa kusibhedlela samagesi yep so ndathatha i-medication phana kukho i-psychologist na-psychiatrist so eyi-one kunika amayeza eyi-one ithetha nawe uba khawubuyele yintoni ngqondo khawuze ngqondo eyi banisithi ingqondo yami banisithi hayi ade yabuya ndangena okay hayi then noba sesona state esibhlungu kakhulu as okucinga bami yeah sasebuhlungu kakhulu but hey I have to thank and promote qha ndithi for mna the Holy Herb and Nakam. From then on I've been connected to Mother Nature. mhlambe ucinga ba yintoni mhlambe nabucinga mhlambe ku noba yinto mhlambe iyakwenza ubuphazamiseke mhlambe noba yinto mhlambe ikwenzeka into ongazange uzilindele mhlambe kothuka mhlambe uba ube ne-millions ube nentoni okanye kwenzeka into okanye wacinga too much kanye mhlambe kanye ukufunda too much lento kwezuba ude ube kanti uzawuphazamiseka engqondweni After kusweleka uMamthembu? no ngisho ngokuthi wena into ekwenzeka kuze ube kanti uyaphuma kancinci egebeni kwenzeka lesisehlo senzekayo No ndithi ndashiywa zingqondo after kusweleke uMamthembu. okay Ukuluza uMamthembu kwandenza ndahamba. okay andicede ndayifumana lo ndawo Mandiphinde ndicacise akwakuhamba kaMamthembu kwakulandelwa kwakwaza emva kohamba kukaFebruary. So ingoma ezimnandi noFebruary zezamadlozi because daluza umntana qala through abortion which is la ngoma ethu February uzofika nini February yabo because bezawuzalwa ngoFebruary and then ke ngokwasweleka uMamthembu which is ingoma ezimnandi but remember ezisenzeke izinto azikho ezingoma kukho mna qha to experience yonke le so I'm feeling the pain of loser umntana I'm feeling the pain of loser umakhulu wami I feel lost I'm like I might as well just lose now yebo okay yeah so ndalost olo hlobo ke ngoku and then ndabuyiswa ke ngoku pha esibhedlela ba buya ngqondo khawubuya ngqondo buya hayi nathi ndabuya bri kodwa kachaya apha nathi qachol hayi nangene gaming so okay iyaloya before ndingene because ndiyafuna ingxaki ndiyafuna uyiqonda lento ba because like ubukula ndawo man ko music phezulu oh yes okay you mean after you said popile ke ngoku yeah ngitsho like so usaziwa kaloku ayifani and then because ndifuna ungena kwezi gig ubuzifumana zothu like umzekelo ungene ko I think ubuke wa presenter na ku Stambo ne wa presenter na ku street thread yabo into ezinjalo so into nocingayo ba mhlambe into ba inde ikwenze wafuna ubone mhlambe ngathi ngoku
ayisebenzi umculo kusebenza as a TV okanye ezinye igig wathini because uvele emva koko ngathi ndikubona kakhulu uya present e TV emva koko kwangathi kwathi cwaka kwathuleka ngawo wayekeka ungona izinto ubonayo ba uyabuya back ngo mhlambe ungacacisa uthini hayi ngacacisa ohlobo ilula bre ilula kakhulu so as ndisenza umculo there is a dreams zami ezia so obviously my dreams have come true ndiyacula ndiyi-musician akho ngxaki now you have to remember kuba na mna as ndihamba through le life ye-celebrity ke ngoku usaziwayo around South Africa ndiyi-engineer yes ndiyacula right now but ndinale history is-solid ndiyirhuqayo yobu-engineer that means if ndihleli nawe and uyithethayo ayenze sense laa ngqondo yabo ibu-engineer iyakreka uthetha ishiti lo mntu yebo kunzima ukuyimamela baempintshamo babuyazi bana ayingo E is equal to MC squared lento uyithethayo mani in other words uthetha ishiti and it needs ke shit ethethwayo kwi-industry ke because not because abakho scalified but because abayescala most yabo you know so meaning esabi skill see elsewhere so ke bemande strugglisha kakhulu ke ngoku mina kula ndawo so manje ngiqhubeka ke ngoku and then egqibile ndaqomba ayazi intoni man maniphuma abantu ndibuyele ezincwadini zami yebo because le ngqondo yami yayinida la nto yenze sense so ndasifundela ke ngoku i-maths yami ndibuyela back to calculus yami ndenze i-physics zami ndangena kwi-philosophy yami xa sithi philosophy hey the ngathi linga ne-spirituality xa sithi hey spirituality nguwe lona ndathi xolweni bafethu time out cela ujonga ngapha sabuya va hayi fani what for nisicela ukubhuka wo hey sike amande le topic bafethu ndifuna uyazi bazikhiphane ngapha because egqibeleni ndizawufa mos anyway and I feel like andikayiphenduli for mna la question bana kwenzeka ntoni xa ndifile ndiyezulwini ndiyacima ndiyaphela sithini story ke right now ngathi kukho i-answers ngapha man khenza ingoma man hit ndiphinde perform kwasa stage jo ewe khanibize nomaphorisa okay so ndiyeke ngoku mna into le spirituality concept or idea or knowledge for mna and I could not do them both. I could not do the music and this at the same time. Makes sense, God. Makes sense. So I had to sacrifice one. Okay. Lawyer. Sure. And ndifuna ungena kenye into kulento kanye ayigqiba ithetha phambi koba ungene lo. No, it's fine. Lento yobu spirit yonke lento be spiritual into khawungene apha kwezimpahla zakho nalama khasi waphetheyo ayingawo nawo apachaphazeleke kulento lamakhasi ayingo awachaze into lamakhasi manje pure unless you believe loo nto hayi then ngaqhatha ayunda ngaqhatha nathatha imali yakho but awenze next lamakhasi sinokanye ziphetha amakazi psychic andazazi median don't but ezimpahla ezi zibonisa into that I went through like this is visual art yebo okay because mna ndi-engineer ke bafethu I like to design izinto and then implement izinto and then check i-results zezinto and then improve izinto and then re-implement into and so on until into is optimized like sizinto esizenzayo ezo ezi-engineers so this is visual art this represents apho ndiphuma khona which is eblawa endlaleni ku-poverty ebunzimeni where I had nothing ndihamba ngenyawo all I had was me but okay mhlabe wawuke wanxiba kanje kaloku ngona nxiba mna ndanxiba formal ngondiphuma ku-second quadrant if ujonge i-artwork yakafebruary nxiba isuthi entswembu phaya 25k manzi toxoxa pha so lena ke ngoku apha nxibe yaka-thrift apha i-300 xa ndiyidibanisa zonke izwi 300 rand yebo but istyle siseformal sidlakadlaka because I've been eaten by
ubomi bandibonisa ii-flames and here's the Okay. thing, ndise-alive ndisaphila. That's dope, ne? Umelele. Yeah, that's Yeah. dope. That's dope. Umelele, Okay, yeah. Louis. Okay wena Rhulumente nami umbuzo wami engokugqibela ne like ubuke wathetha ngento edibenise noSoni like wangena njani kwaSoni waphinda waphuma njani? What really happened? Bandifowunele babona usi-live bathi yhu zange sayibona le izana la out Awucemunyana usilayo. yayo usi-live wayigadlela usi-live and as umntu ke that has gone through the spirituality learnings and yonke la way usi-live namshuta right after ndigqiba uhijackwa ndigqiba ukidnatshwa Esoweto. eSoweto. The next day ndafowunela la chap uBruce ndathi ngicela sishoot wathi Bruce, if you have nothing tomorrow because I have the whole week is booked, we can shoot. I said let's do it. Then sashoot usi-live and usi-live la ngoma zange pope. The only reason I did la ngoma was for mna to get into a soul, because that's the only thing la ngoma did, was to get me deal with the soul. Everyone else felt like nomrap umxhosa hayi yasibhora man rap akakhulu ingxaki, but uSoni was like rap kakhulu simthanda kakhulu Akeza makaze la. Kodwa mhlambe nobe khona into mhlambe ona abantu abangayaziyo ngawe le, because ndifunda ilento kuba uya hijackwa kwenzeka esa story esa story yadisimamele sakho. Hey ingathi ifilm. Hayi ingathi ifilm. And ke ngoku hey man no man hayi lesazi story ndetha ngazi akwabakuza khona igani beyasuzisa. Yey and then emva koko bra zange ihlala la ibe trauma mhlambe ihlale for ixesha elide, or like ukhawuleze njani uqhitha kwinto engolwahlobo uvalelwe kwiboot for how long kwiboot bra? Jets, 2 hours or more than hours? Gents. And this goes out to all the underground cats. Gents. Simnandi i-VIP gigs. Yo! Too much. Yes, simnandi eza gigs. Backstage kuSummers, Metro Awards, Jazz. Yo, as festival. Yo, Jazz kumandi pha Jazz. Yo. Trust me, xa ndiphana andicingi ngangxaki, akho trauma at all. Forgone. Kumandi qha ndiyicelebrate manyani ke phaa. Yonke into ibuzwa kum, is this okay? Is this all right? Is it nguThixo? Timo phethe izitixo. Yo, mandi la wejazz azoxoxela. Like Bethu libale kwani. yo ulibale kwanto, like xa ublower up as an artist and then yonke la attention ize kuwe, imnandi laa nto, inencasa laa nto xa ifika. Idika later lawe xa utya into esweet okokoko kuphela indika, but xa uqala uyitya Epha. oy mandi ice cream athi gqiba uzizo bheda encume. My dad. Kana crush yakho. Uyaqonda uhagwa icrush yakho ikhaga ikwazi bana ndiyakwazi ngubani bhuti izapha yandomeleza. Uza kubela ile chance yokumchazela Amadoda eyam nozizo ayizokwazi ungenwa yi-public. Hayi leyo ndingaxolela madoda, private matter, private. Hayi private leyo. Kwenzeka ntoni andiyazi, Iphelela pha. iphelele phi andiyazi. Soze ndibalisele namntu. so uthi so wadlula nje kula trauma nje without counseling kantontoni? No ndadluliswa bobumnandi bopopa kula trauma. Okay. Because after the signing nguSoni that drop uShake wapopa. Xa ipopa uShake ubizwa ngo-YFM, ubizwa ngo-5FM, like ubizwa uba yi-celebrity Joe. Like ubizwa Umlibala njani uchocolate and vanilla? yeah, like ubizwe MTN, ufika unikwe ifoni phana, uhlawuswe phansi, uthiwe biscuit phana, zizi izitafu zethi phone, picture, qotho 10,000 ngozi for ukuzi. Wena uthi man be traumatized. Therapy. You therapy leyo bori. Therapy. You. Yes. Yeah. Yo abamnandi ngoku. And the best for mna, or one of the best for mna, bizwe ke ngokuthiwa binjam South Africa yenza into phana, and wena kuthiwa ungumrapper womXhosa untswebo kakhulu. Yaya eAtlanta, not eAtlanta man, eLA, Hollywood
Hollywood, Brahim Masekela is there, idlaliwe izakhe po in the soil phana bayakhala America. Ngena mina ke ngoku. Batho kwakudala abantu abadala abathi endlaleni amanyala isidala kufanele ukuzilahle tu. Kokwendila. Hlanya ama-America abamva buthini qha imandi. Amale. Rhyme kamandi. The mission rhyme is flow. impossible. Kudlalwa i-drums live buti eHollywood. eHollywood dibhatalwe 65k. Jesus, sorry. Andibali lena sizayispenda pha endleleni because sonke sithiwe 15k nitye phana kuyadura eAmerica. Undayipokotha yonke. Damn, 15 straight. Yep, so nabuya nincume. So wena uthi manje be-traumatized. Akwazi. Onekwe therapy every day. Hayi. So Yes. phela ke Hey. ngitho. That's why ndisitsho kwabantu abafuna abanjengonino. That's why andifuna ubuyela mva. But zeza joys ezajo. Xa uspana kunye nomuntu nipope nigige city to city. Serious la way nika ijoy ngaphakathi. So wena to destroy instead of building. Uzivimba the Uzivimba joy. something. I think they understand the anger yakhe where it comes from. Like it's not easy. Like ayikho phofu enye indlela onoyithatha ngayo ubone i-out yakho ubolandoza buyifake egemini okanye nifake negemini dawes ni-grinder nonke then the last minute boom uyablowa wena and kum xa ungazunika ne-feature leyi-1 xa sowublowa ngelaa xesha awufeel like unstepe behind okanye univalela amacanga unikopholisa somehow. I think uta wafeela that way Maybe. yabo that's why ine-anger because yi-anger le iphakathi kuye andiyazi uba ngayisolve kanjani because nomona ke ta uyayenza i-anger yabo ixesha siphila kulo umona isikakhulu ngoyena yena dangerous so into kata ixobe nomona ayodisi qha yabo Ayodis. Siyazi nje. Ayodis. So sizophuma ke ngoku. So esa strategy sakho sokwenza imillion. Yes. Utheba awunokwazi uphinda usibethe ngoku. Strategy sokwenza million. Yeah. Kaloku Asitshintshe. bacacisela ba uyenze njani imillion Asitshintshe. and uyenze ngeliphi ixesha like a period oyenze ngayo imillion. Banikeze lesa strategy yazi. Okay. Disatshona ngoku ayichange. If ufuna ukwazi if ufuna ukwenza i-million yenzeka lula. Okay. Let me rephrase. Ukufika ku-million is the same as ufika ku-100. If unento ukwazi ukwenza 100 ngayo. If uyakwazi ukwenza izinto ukwazi uhandlisha 100 umenze 120 ube ngu-150 ube ngu-200 aphinde ehle ube ngu-170 ube ngu-130 aphinde ube ngu-370 ube ngu-390. If uyakwazi ukwenza ezi maths kuzoba lula uba mawunyuke uyokwenza ezi-1000. yeah Wenza 1.2 wenza 1.3 1.9 nangu 5.4 umnandi. Xa ugqiba apha uyakwazi ukwenza yo 100,000 apha 250 liyana masiye and then ungafika ku 500,000 ke ngoku kulula wenza lana ubuyenza pha ku 100 twice 500,000 a million le nanku umzekelo if they are rapper ohlobo they perform ndakwazi uperformela abantu abayi-10 yeah performela abantu abayi-10 ndibenziwe for performela abantu abayi-10 bandibhatala i-10 cents ndiyakwazi ke ngoku ukuthatha la confidence nala experience ndokuperformela abantu abayi-50 ndifike phana nenze 100 rand yebo shaya gigs 100 trust me you need to shaya gigs 100 ukuze ukwazi ushaya ezi-1000 baby steps awukwazi ushaya gigs ezi-1000 uready for ushaya ezi-100,000 but wena if uhlala apho uthi funa usitundo kena ku-million awukazi ufika ayenzeke because by the time wonke umuntu ongena ku-million ungena lula ku-million because sowuqhelile kungena abantu abaqhelileyo kwa-million because baqhela uhamba ngo-100 ngo-1000 ngo-100,000 sibe ready 500,000 yeah double up oh 100 million I'm just trying to double up doublishile 500,000 lapha ke kwa-million Wayethe million. for mna personally ke ngoku mna bendishaya kwaba 1,000 ndafika ndasayina nosone 1,000 yona phinda ndahla ndaku-0 ndasayina no-dream team waka-refilwe Cool China is under that label TKZ under that label nabanye abantu ke ndangena nabo abayana refilwe refilwe turned everything around for mna money wise Sony was there for the record just by my pop but money wise refilwe dream team hands down Pitbull that's my name
Yo, roof. wayebhatala Yo, kahle roof. 2 months lo refill nditsala imoto cash. Damn. Ndabuya uthi refill kwayindawo. By June sesihleli ko 300k no refill. Hayibo, to refill khandilindi uzanibona ngoDecember. Ndingena uDecember sendibala 1 million endondoni. Damn. And ndondoni. Angisafuni kwa moto ke ngoandiphole haya. Sawuqhutyeka. Hayi azayithini moto. hayi Ilaweza wena tayi malini ilaweza i-award ayi-1. Like asowina i-award. Afumane imali ebese for award but the fame efumanayo thereafter insane. Ubhukwa ngumuntu wonke. Si-status. Ubhukwa ngumuntu wonke so zonke ezamali ziyabuya ke ngoku. yeah Because after isummer mna I think daya kwigig ezi2 Yeah. same night. Already sendibuya ngiphethe 100k. Jesus. Gqibo wina kaloku so jump from 35 to 50k same night. So that night I was 50k ngoku 2 gigs 100k. Uthi wena man ndibe traumatized. How? Oh man. No man. Kodwa i-therapy iqeqeza ngoko. hayi yabona ngoku ndicinga uba ndizawuyenza laa million no Exactly. and kamandi nanku umntu phambi kwam yabona ngoku nanku umntu phambi kwam oke wayibona laa million zange ndayibona i-million bra wena wakwayibona uyenzayo uyenza ohlobo. If awumotivatekanga namhlanje unoba samotivate. Trust by the time ungena ku-million awuzokuthuka because uqhele ukwenza ohlobo. Ungena ohlobo kwa-million awungenwa yo ilote kufakwa lo hlobo that's why iphela. No rough. Imali yomlenze. Yeah, no rough nayo uzokwenza loo nto uzathi million. and then i-disguise Yes. yena intoni i-record label isekhona okanye isenazo ne-artist kwenzeka ntoni ngayo Yeah, ndim kaloku ndim artist yase-disguise. ingade usayinile nje Yeah. ungade usayinile nje kuqala ndake ndava i-artist Ndandinazo i-artist kaloku then ndayaphuma mos. So benza bathini abantwana babantu. Kwaphela i-contract yazo. Ndiphumile mna kwasemculweni so utsho ngoku bephumile Okay. So like guys kuvaliwe disguise. Ungaqhubekeka elsewhere, you are free. You're not obligated to do anything. no And whatever I spend on you, it's forgiven. Don't mind it. Don't mind it. It came from the heart. so at the moment akho record deal like eke yathi nqonqonqo kuwe like abo Distribution kaloku le ndinayo right now. I'm By- moving with the CCA. okay iba ingathi kuwe i-ambitious yakufuna ungayithatha No, andithathi nobody. It's disguise and CCA to the finish line. okay Because ngabo abantu approach leyo and batsho bayayibheliva leyo ndiyenzayo. Anyone kum oza ne-positive energy mna bre ndikunika positive 100 times lose nayo. That's beautiful. That's all I need emntwini. Umuntu once athi isandla kum yo asihamba kunye. So because bathe that's all they needed to do. So it's up to me now to just triple up, double up ndibenzele millions. okay I think before sivale i-masters zakho uzifumene njani back like mhlambe mna ndiyazi lona mhlambe unga-explainela nezinye i-artists because i-masters zakho bezikade zibi onoba usoni uzifumene njani back like so that nje uvulela abanye abantu bazi ba xa sithe i-masters Okay, yeah, because mna I signed a licensing deal noSoni. That means I gave uSoni a license to own my masters for a period of 5 years. So they had the rights to my masters for 5 years. Thereafter Zboela Back go. to moi, and now they belong to Disguise. And then Disguise went and signed under CCA. So now CCA owns the licensing for my masters. So that's why I can't share my masters with anyone else, because my masters go to Disguise and Disguise shares them with CCA. That's beautiful. yeah khame mna ndi-curious rhale uzazi izinto kakuhle i-masters xa unozi-explaina kakuhle undicacisele Yeah. because uthi awukwazi uzisherisa zinjani No, ungakwazi usharisha if you have. You Ah, can share your masters if you want. senjuba uqiniseka njani ba okay i-masters into ezinjani mfuna uyazi ingaba zingoma owazirekhode phaa wazifumana zisenjeya okanye zinjani i-masters No. Okay. Ndifuna ucacisele. Okay. I-masters ayonto oyibambayo. Ifana nokuthi bana o-captain balapha ngapha. Captain lona ngu-sergeant lo, i-title.
ungathi nangu captain nangu sergeant nansi master nansi co-writer so i-masters ayonto engizawuthi nansi ewe ngoku yaqala olo hlobo yabo ngoku kwakurekhodwa ke ngokumanyani kurekhodwa ku-tape kubekho into e-physical cassette likhona yebo kubekho le nto i-physical that's the master copy kuthathwe le master copy iyokopiyishwa kwenziwa ii-copies so thina xa sithenga ikopi ye-master i-master igcinwe phaa ngu-universal but that's back in the days so right now it's no longer a thing it's just the title you can share the masters if you want to it's fine So now that i-digital ngoku ingasagcinwa kulaa tape ngoku bathi xa ugqiba basendele bavela phinda akusendele baku-imeilele back bathi inake nazo iingoma zakho back okanye benza njani. no like I said master is a title now it's no longer a okay You're not sending back anything there's no physical master thing okay master ngoku it's signature all right sign ngoku ndithi ndiyi-master up here's the thing with mna why I don't want to share my masters mna personally as Wi-Fi because I have to do an accounting. I have to do accounting for every song. Damn. I have to split all of that for every imali ebhatalwe ngu-MTN because ebene-special esithile esirane from April to May. I have to do that one alone. Ndiphinde ndiye kwimali efakwe ngu-Vodacom nge-special sakhe zenze zonke ii-specials zakwa-Vodacom zenze zonke ii-specials zakwa-MTN then ndiye ke ngoku kwimali ezifike from iTunes ezingene nge-special qala ezingene from eza playlist ezingene overnight ezingene kuntontoni yo that's why abantu abaninzi bedinga i-administration yo mpintsham it's too much like please like rather take the money ndibhatale bana ina mpintsham for i-beat yakho bye ndishiyeke mna nezisende mna ndizidibanisele and then obviously I will lose on some songs I will make on some songs iyazibalansela for mna I'm not always winning with the masters zininzi masters endihleli ku-negative kuzo zininzi masters endihleli ku-negative kuzo but that's just how it is ezinye ndiba more kuzo and ezizawubhalansa for ezinye zopasa yebo like lidlozi i-loss leyo that's unless le nto yenzeka right now will boost it but so far i-loss and it's fine I've had many losses and lena yona ka le ufeaturishwe nguBravo yona ihamba njani for example le ndifeaturishwe nguBravo kuyo uMakhwenkwe is 1,000 times more than uLidlozi Makhwenkwe it's a beautiful song damn. It's doing streams zala ngoma are 1,000 times more than uLidlozi right now yonke la mali yakubani Bravo why nguye imaster andingene ndawo pha however ku publishing ndine-pieces zam that's why uSamro akambizi nombizo Bravo uza kumdirect sanike into zam and then if ufikile umuntu athi samthanda uMakhwenkwe siyamlicensa ndiyazi ndiyabizwa anidi noba mandifowunele uBravo kuzawubizwa mna kuthiwe Mr Boltina for i-15% yakho share nansi into cela uzosayina ndithi sham ndisayine ndifumane ikhati yam and then eye-master iye kuBravo andingendawo before sibaleke wena Khotman yami yintoni esinoyilindela kuwe kulo nyaka music phetheni like I said bana I guess into yedlozi bana mandiqale ndenze le mbeleko ngo-El Nino but ke ngoku after senze le mbeleko more music uyaphuma kulo nyaka second quarter nayo is going online ivideo yakaFebruary nayo finally izawuphuma that's beautiful third quadrant yena sigirisha apho third quarter kodwa yena chayelelwa yena okay ayifani again phaa kwi-social media ufumaneka kweziphi indawo phana kodwa ndakubona phaa kulantuka ku-Facebook uyafumaneka kakuhle mhlawumbe ungasichazela kwezinye indawo ufumaneka kuzo Instagram Crankist iFunny Crankist Facebook just iFunny so no Facebook no wena no Insta qa no TikTok iFunny okay that's beautiful okay hayi man new generation ndim lona ndiniphosa ngoba ndimncinci mana nditakataka ndine energy kodwa yabo ngoku ndipholile ngoku nditshaya zawezi mnandi maqajawo tata utshaya iqajawo umthunzi yazi lelo ithethayo aba ezi young inza zikwazi zithini I think ikhona umuntu ostrenshote something ka TikTok and then babebona sasibona u-Akon and sibona u-Akon legendary sithi yo bro boo at big up bro you can make it
Nalo mculo, yeah, with this kind of music, you can make it big up. whole legend. I'm like, yo, guys, animazi. Izingcingo zintwana azazinto yezintwana ezi. I think but bekumnandi man balawe namhlanje sithanda ubulela kakhulu man ngethubo siphela wona man. Andiyazi bani ndingathini xa nokwenza unyumbulela because yeah bendidala ndiyifuna le interview. Ewe ndiyifumene kanye bendiyifuna kanye ngeli xesha khona eyona nto bendifuna uyazi because mna ezinye izinto ndiyazazi ngawe ndizivile phofu ndiziva ngoba uzithetha nawe so bezingqoba okay eyona nto bendinomdla ngayo mna bendinomdla ukwazi uba olu dushe lwenziwa ngu-El Nino belisenziwa yintoni at least no ke public yayazi ngokuba kuqhubeka ntoni wakho mntu unawuphinda athi hayi sistanti i-PR bla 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 ivakele ngoku inkosi kakhulu bhuti man. Siyacela ubashiya nizayikhupha nenqala le sizayikhupha after i-video yakho uyilaunchile. Okay, then cela ushiye public ababukeli with lo mbuzo. All right. What are two right angle triangles? Kayipinde. What are two right angle triangles? Shopping. Kwi-comment section ndiyanicela nisiphendule nanko umbuzo. Asiwazi thina apha e-studio sawuva ngani nesixela ku-comment section. Hayi mna ndazi into mna nenikhuphe ufumene i-answer ayithumele ku-El Nino. please Straight. Oh Please. my gosh. please guys nogqiba nimthege uayifani. Ufumene i-answer. Yeah, ofumene i-answer qho xa ubuya ifuna uyiphendula le make sure uyamthega uayifani uyikodwa uyifake Mna straight. ndizaxelela noba uright then ungaqhubeka. Ungaqhubeka ke ngokuyifaka ku-El Nino. Yeah. Ayike siphuma kanjalo. Danko. Fresh thoughts and voices from deep conversations to the latest trend. Join us on this journey. Pinda podcast. It's inspirational, yeah, educationally, conversationally, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. Catch a new wave.